Tabi peninga nyadi selamat betemu baru lemai tu. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ngalih meh kelemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita ngena cherita ke endang udah bisi disediaka ka penda nyebut disediaka akih aku unggal Juni Gani dua iti cherita ditu. Empai aku nanya ba iya agi panjai ke enda cherita tu tang meh agi mengkang bisi tampung tu udah danjung iya ngagai aku. Nyadi pia mega sebedau iya ambih aku endang sigi selalu madah ngagai iya ngambika unggal tu nemu lalu enda laun ngirum tampung siti-siti cherita ngambika bisi dikenataika aku lalu bisi kena bala kitai beperindang au. Nyadi sekali tu peninga penatai aku ka nampungka kita cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 24. Iya ke dibacha aku ditu. Iya ke dikenataika aku ngagai kita tusun 24 tang tusun iya ke diberi unggal aku Juni Gani udah datai ba tusun ke 28 dibacha aku tu au tiga empat tusun ngaku tu dulu ge ari iya ke diberi iya arap ke unggal tu. Besedia meh nak meri tampung ke baru laban nitih ke diberi iya tu aku benung macha ba tusun ke 28. Tang ba aku tusun ke 24. Nyadi au umas enggau jaku penerang nya aku ka terus merindang kita ngena cherita Tinchin Ajih tauka Lipa ba tusun ke 24. Nyadi tusun ke 23 peninga cherita tu deleka ka aku naka bala sida iya ke ka ngalah ke rumah munsuh endang udah datai dia magang-magang. Nyadi pia mega Demung kenu ko cherita udah bisi enggau sida iya dia magang-magang. Au bala ke bukai. Nyadi maya tu chukup endur ngalahka rumah kenu ko cherita dia Lipa lalu bejalai dulu ari bala ke bukai mansang ngagai rumah munsuh iya ka dalah sida nya. Nyadi datai Lipa ba Ku mua kuta rumah munsuh, alit enda lah ati iya. Meda kuta munsuh nyau udah terumpang laban orang sapa enda ngereja kuta tu dulu ari kitai pia deh ko Lipa tadi. Nyadi enda chamang-chamang Lipa laban meda kuta udah terumpang ngai Lipa tu alah ari orang. Iya pen kechit. Lalu enggau panjung-panjung. Kenu ko cherita engkechit ke tanyu kin nya. Terengkah ba tengah tanyu din Lipa tadi. Iya pan lalu besatup enggau orang ba tanyu dia nya. Nyadi leka kitai Lipa ke baru udah engkechit ngagai tanyu munsuh kin. Nyadi ditu kitai nyau ngenang demung malik. Demung ngagai Lipa. Peda Lipa nyudah engkechit kin. Kenu ko cherita. Meda Lipa nya ke udah engkechit kin, dia Demung tu tadi munyi ke bisi ninga nyawa orang ngasuh iya nitih ke Lipa nya engkechit. Dia mia lalu nguji enda iya nemu diri ke negal enggau ngering nya. Demung perlu engkechit. Sereta enggau panjung-panjung ga nitih ke lipa terengkah ba tanyu munsuh din. Kenu ko cherita, nyo nama deh ninga panjung tak ngemalat nya. Balat ari panjung iya tadi, panjung utai ke dinga Lipa nya. Nyau munyi ke pechah batu galang lalu meletup langit nyau charik pia deh. Iya ga ujan nadai enda ngemangat nya sereta enggau kudik-kudik lebuh maya panjung orang nya ke meletup didinga Lipa tadi. Sapa meh orang tu? Tak pama ari aku. Pia deh ko ati Lipa din bejako deh. Iya ba menua sida iya dia ka ne nadai orang pama agi ari Lipa deh. Laban Lipa tu mayuh orang nulung ke bendar iya suba. Tang meh sekali tu iya ninga orang nya tak pama ari iya. Kenu ko. Nyadi puas demung tu. Lipa tu ukai demung puas. Lipa tu berati ke orang ke manjung nya tadi tang meh lalu empai tepeda ke nya laban pia iya tu manjung kechit pia ge iya bepantap ngelaban munsuh iya ke bisi besemak enggau iya dia. Kenu ko cherita, nyadi laban auh panjuang orang nya tadi ribut enggau kudik sereta ujan lalu ngemalat nya ngempas ke rumah munsuh. Nyadi rumah munsuh nya tadi kenu ko amih terebai atap amih tekusai rumah sida iya. Nyadi munsuh ke dia meda utai ngemalat nya nadai nemu chara ngelaban enggai enda Lari meh pia deko. Runding bala munsuh ke dia ukai utai delaban antu ke datai kitu. Pia deko munsuh. Tang kini sida ka ngelari kediri. Lari ke tanah desatup bala ke bisi tinggal di tanah din. Lari sida ke baruh kujung bilik demal ke bala sida ujah ke sida iya din. Nyau nadai endur ngelari kediri. Kenu ko cherita nya, nyadi iya ke bekena nya charut sebelah ruai nya besatup ga enggau sida demung, enggau sida jarau, enggau sida gidam. Kenu ko cherita nya, iya ke ba ruai besatup enggau lipa enggau demung, nyadi jarau enggau gidam laban iya ke ketanah. Kenu ko cherita, sida gasing. Ngagai bala munsuh ke rari ke setak kulu ke setak kili. Ari nya nyau nadai entu endur ulih endur sida ngelari kediri. Pama utai udah dipa sida tu deh betul amat. Kenu ko nya nyau nadai endur munsuh belalai agi. Kati ko enda rumah atap rumah ambih tekesai ambih terebai laban panyung. Orang nya tadi. Nyo nama deh tak nadai endur enseput, nadai endur idup eh, nadai endur lari. Lari kulu pesatup enggau antu gerasi, antu belabung dilah, rari kili pesatup enggau sida bujang belang pinggang, rari ke tanah laban sida ujah. Iya ke deruai laban sida demung, laban sida lipa. Kenu ko cherita. Nyadi nyau nadai runding meh laban aja. Laban lari udah enda ulih. Endang sigi mati. Ari kitai ke mati dibunuh orang diri nyamai agi ngelaban ni engka ulih. Pia meh ko runding munsuh dia. Ka peda baka nya runding laban udah temu enda alah. Laban panjua orang nya tadi aja sida iya udah mayuh jayau tubuh iya ninga penyarih panjua orang tadi. Nyadi laban nadai peluang ngelari kediri, iya ke kira enda entu tan sakit ke tuai kenu ko cherita nyu baka ke nyua kepala diri ngagai orang laban lari mati nyamai agi tak muntang baka nya aja. Nyadi kira kerebak tawas munsuh ba rumah nya. Lalu abis laban sida iya enda ngira iya laki indu tuai biak kenu ko endang sigi ditemu ke sida iya magang nadai tinggal siko orang ba rumah nya laban bala sida lipa sida demung enggau bala ke bukai ke nulung sida tadi nya. Nyadi betul ga. Maya nya, laban munsuh ke udah abis ari menya udah kerebak tawas, dia bala sida Lipa lalu berengkah ka nurun ke tanah baru ka nyingkang tangga tudah Lipa tadi. Dinga iya tak bejaku ti enchin ajih iya ngagai iya, Aka. Ninga deh aka ku Lipa. Pia deh ko ti enchin ajih iya bejako enggau Lipa tadi. Nyadi diatu aku mansut kediri ari tinchin nuan tu aka. Nyin utai empa aku udah pansut ari ruai. Pia deh ko tinchin ajih nya tadi. Nyadi ninga tinchin ajih nya tak madah kia utai dempa iya udah pansut ari ruai. Dia Lipa lalu malik. Malik iya dia iya lalu tepeda tuai munsuh. Kenu ko cherita siko aja tak belanda nuju sida iya kia. Nyadi tuai munsuh tu amat besai tubuh iya. Gamal iya ga mangah depeda. Lipa tadi. Tang Lipa enda mansang kia agi bediri Lipa tu. Nyadi tuai munsuh nya laban ngasai kediri kering sereta besai tubuh. Iya enda ngetu sigi belanda nuju Lipa enggau demung iya ke bisi ba ruai dia. Nyadi kira meniga ruai meh. Nyau ka datai ba lipa ke bediri nya tadi. Dinga tak meletup guntul kenu ko cherita. Ha lalu bekilat ari lebuh maya nya pagi hari nya. Peda lipa siko lelaki iya ga kering sereta sigat pansut ari tinchin lipa nya tadi. Nyadi maya nya tuai munsuh nya endang sigi enda takut majak mansang ngagai lipa kia. Tang lebuh ke mansang kia iya tepeda ka siko lelaki ke bisi datai ga. Gamal iya umbas iya pengering. Nyadi orang nya Bela belanda nuju iya ke nya lipa tu tadi enda nyadi kenu ko cherita meda orang tak bisi belanda nuju iya dia tuai munsuh nya majak ke pejalai iya lalu enggau panjung-panjung maya tuai rumah tuai munsuh nya manjung dia meh orang laki ke pansut ari tinchin lipa tadi pan lalu manjung. Seduai panjung seduai iya sama besatup ba tengah-tengah nya lalu mechah ke menua nya. Kenu ko cherita. Nyadi maya orang orang laki nya ke manjung tadi kenu ko cherita iya bisi nyebut nama iya manjung lalu madah nyebut nama iya aku tu Bujang Langgan. Bejuluk sumpit ngepit bingkai langit. Pia deh ko iya madah kerempu anak Keling. Au tu iya ukai anak Keling enggau Kumang. Enti nitih ke disebut ditu. Nyadi ba bacha aku keterubah tadi kemari asai ke anak Keling enggau Kumang. Nyadi ditu iya tu Bujang Langgan bejuluk sumpit ngepit bingkai langit. Madah kediri anak Keling enggau Bunsu Ribut. Nya ka amat iya. Pia deh ko Bujang nya tadi bejako nyebut nama diri empu. Nyadi udah nya kenu ko cherita seduai tu enda bekena keduko laban ke bela kering. Mansang ngagai pangan diri seduai perlu betangkap. Nya. Oh nama deh laban amat kering tuai munsuh nya. Kenu ko tertangkap tuai munsuh nya Bujang Langgang nya tadi. Laban tubuh tuai munsuh ke besai sereta kering udah iya nangkap Bujang Langgang nya tadi. Kenu ko cherita, iya lalu nguji ka ngangkat lalu ngempas ke siku nya. Tang utai ke nyelai bendar iya ngering diri ka ngangkat ke siku nya. Taja petubuh iya besai, orang nya tak nyamai agi. Ngangkat ke tekang batu. Kenu ko, nyo meh tebira tuai munsuh nya ngangkat ke enda mengkebut. Nya, pama ga Bujang Langan tu tadi. Nyadi ditangkap, diperekuh kena alah ka dipangka enda alah katung, enda liat tuai munsuh nya tadi. Iya pelalu nyintak. Duko iya ukai utai ditangkap legi den sepe laban duko aku tu. Pia deh ko tuai munsuh nya tadi bra alu dua ke ngagai bujang langga. Tak dikumbai iya putus meh pego. Bujang Langan nya tadi kenu ko cherita depantap tuai munsuh nya. Tang anang eka putus telih enda nyum pulak duko baka ke mantap peko getah. Apu. Pia deh ko tuai munsuh nya. Amat pama orang tu. Ukai te semina tegal sereta kering aja. Enggai telih ga kebal tu. Baka ni maku enggau tu legi. Pia deh ko tuai munsuh nya berunding laban meda orang nya tak enda ulih pantap. Nya nama deh udah nya kenu ko cherita. Bujang Langan tu lalu nuduk kediri. Udah iya ke dipantap tuai munsuh nya tadi. Nyadi nyau peneka tuai munsuh nya berima laban Bujang Langan kena ngelaban. Nyadi tak dibantai ke Bujang Langan nya temilah iya. Iya lalu ngiling Deruko apung, ukai deruko apung, deruko gento. Insap iya. Sei giling insap iya. Nyadi maya ke ngiling insap nya, tak bumai meh tuai munsuh nya. Tak ni ku iya ngeredak Bujang Langan nya tadi. Enda meh Bujang Langan nya telih. Nadai meh siku nya ngingih. Kenu ko cherita depantap ketuai munsuh nya. Nyadi udah iya ngiling insap, sempat iya ngiling insap, orang mantap iya detat ka aja nya. Kenu ko tertarit iya asap insap iya nya tadi tak kesuah ke iya. Peda tenda da peda tuai munsuh nya kenu ko laban pemalat asap insap iya nya tadi. Nyadi pia mega orang iya ke dibaruh bala sida keling, bala ke bukai, bala sida demung. Kenu ko cherita meda laban asap insap nya tak nadai utai dipeda. Nyu begama mati kitai tu. Pia deh ko bala bukai keling enda menyebut diri mati. Lipa enda laban lipa nemu meda utai ke nyau baka ke malam baru. Nadai utai dipeda. Enti munsuh mantap sida kia kena meh. Tang laban sida ke kebal nadai dipeda deh laban ke suah insap Bujang Langan nya tadi. Nyadi udah badu Bujang Langan nya nginsap iya lalu bejako enggau Lipa. Aka. Pia deh ko Bujang Langan nya. Uji beri ka aku nyabur sebayan da nya ka lipa. Duku bukai enda ulih kena munuh munsuh nya enti enda nyabur sebayan da nya. Pia deh ko Bujang Langan nya bejako enggau lipa kenu ko cherita. Nyadi Bujang Langan Bujang Langan tu nemu magang laban iya tinchin ajih. Iya tu. Ulih malik nyadi remaung. Ulih malik nyadi mensia baka kitai tu laban iya ke anang sigi tinchin ajih ulih nemu semua utai. Nya ga pengelebih Bujang Langan tu tadi ari orang bukai ke kering tegal enggau sida dia. Kenu ko. Nyadi udah Bujang Lenggang nya ke minta nyabur sebayan ba Lipa. Lipa pan lalu enda betangguh agi iya perlu nyintak nyabur sebayan nya. Kenu ko lalu tikau ke ngagai Bujang Langgan. Lebuh maya nyabur sebayan nya pansut ari sarung iya ari lalu balik chelum. Huh. Kenu ko nyadi lalu tangkap Bujang Langgan ilang nyabur sebayan nya tadi. Sepi maya nyabur sebayan nya kena pegai Bujang Langgan. Dia tanah lalu berenyang ari lalu besabung kilat. Kenu ko cherita empa pemalat utai ke nyadi lebuh Bujang Langan megai nyabur sebayan. Nyo nama deh Bujang Langan kenu ko cherita lalu nanya tuai munsuh nya tadi. Kati unggal udah dek bumai ba aku tadi unggal nyadi enti dek udah besilih ga sekali tu pia dek ko Bujang Langan bejako enggau tuai munsuh nya tadi. Tuai munsuh nya kenu ko cherita enda nyaut laban ati iya sigi semampai tusah. Utai ke dipantap enda alah nyu penegal nidat enda ga telih. Iya enda nyaut berunding bekeni munuh siko nya. Ka dipangka enda ga alah, enda alah katung. Nya. Nyadi iya tak nak ni ke penemu iya meh miau ke duko nya ngagai Bujang Langan tak enda ngetu. Nya. Sekali kenu ko cherita meda. Tuai munsuh nya tak enda nyaut. Dia mebuja Langan lalu miau ke nyabur sebayan nya ngagai pala tuai munsuh tadi. Peda tengketik pala tuai munsuh nya teterengkah ba kaki lipa. Kenu ku cherita nya mati meh tuai munsuh nya tadi laban Bujang Langan. Nyadi kenu ku cherita udah pala Tuai munsuh nya terengkah ba kaki Lipa. Dia, Bujang Langan nya lalu bejalai nuju Lipa. Lipa pa lalu merening Bujang Langan seduai bela tuchum meda pangan diri. Nyadi udah besemak seduai pa lalu beberap. Kenu ko cherita. Nyadi pengudah Lipa enggau Bujang Lengan nya ke beberap kenu ko cherita dia Bujang Langan lalu bejako aka nyadi sekali tu dek meda aku ngayan kediri nyengenda ba mua kita mayuh. Nyadi aku ke datai ngayan kediri tu ukai semina nulung deh aja aka tang aku nulung semua bala kita. Pia deh ko Bujang Langgan nya bejako enggau Lipa. Nyadi pia mega aka laban kita ke udah meda aku ayan nyengenda ayan nyeruga baka tu. Aku nadai diau ba tinchin de nya agi. Tang taja baka nya aka anang irau seagi agi de ngena tinchin nya aku sigi agi nulung de tang aku enda diau dia. Ukai ga reti aku tu ka pulai ngagai apai aku Keling ke Panggau ke enda. Tang aku bisi tuju ngayan kediri sekali tu aku ka ngiga indu ke bini aku nya kebuah aku nyu ngayan kediri sekali ngagai dik sekali tu aka aku lipa. Pia dek ko Bujang Langan ne tadi. Nyadi nadai meh aku tu diau ba tinchin ajih de nya agi aka. Tang taja pia enti dik bisi penusah. Minta tulung. Manyung deh nyebut nama aku lalu tinchin dek tu tunjuk ke dek ngagai matahari idup. Nemu aku dek bisi penusah. Pia dek ko Bujang Langan nya tadi bejako enggau Lipa kenu ko cherita. Nyadi pia mega aka tu pesan aku enda tau enda tu dikereja kita da menua din ila ka. Pulai kita ari ke ngayau tu ila. Ingat dek demung asuh dek jadi enggau endo manang sima ka laban seduai iya endang sigi udah datur jadi melaki bini. Nyadi enti seduai enda jadi melaki bini bisi penusah ka nuntung ba kita ila. Tang enti seduai jadi melaki bini nadai utai enda ulih gaga, nadai utai enda ulih kereja kita ila. Pia deh ko Bujang Langan nya tadi deh bejako ngagai Lipa kenu ko cherita. Nyadi pia mega kita enda tau enda niri ke gawai burung. Ba tuchung perabung rumah kita ila ka. Laban enti enda pia, orang bukai enda nemu kita ke niri gawai burung. Nya kebuah engkah ba tuchung perabung ngambi ke tampak orang ke ari tanah, ari rumah, ari ai, ari bukit, ari langit nemu magang gawai ke ka digaga kita. Pia deh ko Bujang Langan nya tadi jaku enggau lipa ka nya. Nyadi dinga manah tu aka udah kita ngaga gawai burung ba tuchung perabung rumah kita nya ila tembu semua gawai nya rubuh ke rumah kita. Ingat tu enda tau enda pia deko Bujang Langan nai nama meh ngerubuh ke nya deh. Dini endur kami diau dila enti rumah nya derubuh. Pia deh ko Lipa nyaut utai ke dipadah Bujang Langan nya tadi. Ooh aka enda pia kita anang diau ba menua nya agi. Pindah kita ila ngagai Engkamut. Pia deh ko Bujang Langan Bejako enggau Lipa. Amat tak begaru pala, Lipa berunding ke nya laban rumah sida iya udah tegap ba menua sida ke diatu. Kenu ko tang kati ko antu ngasuh pindah, pindah ngagai Engkamut dini enda menua Engkamut tu neh. Nyadi diatu utai udah dipadah pesan udah dikenatai ka aku magang ngagai dik. Kitai sama bela mupuk ninggalka menua munsuh tu. Pia deh ko Bujang Langan nya tadi. Nama deh kenu ko cherita sida iya pan sama mupuk ninggalka menua nya tadi. Nyo bejalai meh sida iya tak enda berasai laban ke bela udah diberi batu layang magang. Batu ratai kena bejalai ngambi ke jampat bejalai sereta tegal baka ke terebai. Sida bejalai, sida pedatai ba bukit endur sida iya betemu maya ke mansang suba. Kenu ko cherita, nyadi datai ba bukit nya dia Bujang Langan lalu madah kelipa. Mupuk ninggal ke sida iya. Udah meh iya bejako. Peda tak nadai da peda iya agi. Kenu ko Bujang Langan nya tadi. Nyadi udah nya ke nadai da peda iya, Lipa lalu merening ngagai tinchin ajih iya. Angka ke bisi dia meh. Kenu ko tak diperening lipa tinchin ajih tak nyau bebalik nyu lain. Nyu enda baka ke ngelama tu. Bebali nyadi tinchin mas. Kenu ko nya. Nyadi utai ke nyelai. Tinchin ajih ke bebali nyadi tinchin mas nya kenu ko. Mata tinchin nya. Amat nyelai deh peda terang peda sida iya. Sampai deh peda orang ari Panggau Libau penerang tinchin mata tinchin iya nya tadi. Kenu ko. Nyadi udah nya. Dia Lipa lalu bejako, Utai utai ke ari dalam tinchin iya nya tadi. Kenu ko, utai ke ari dalam tinchin iya nya tadi lalu bejako enggau Lipa. Tang betul amat, baru ka bejako meh utai ke dalam tinchin iya nya nama utai ka dipadahka laban Bujang Ngan nya udah nadai ninggalka nya meh. Kenu ko jam kitai madah ka aku umas ka ninggal ka kami. Pia deh ko jam nyadi ka penda tinggal ka aku ditu ga tusun ke 24. Nyadi peninga au cerita Tinjin Ajih tauka Lipa ba tusun ke 24 leka ke ditu nyadi tusun ke 25 ila kitai ninga baru au enti aku bisi hari endur aku nampung ka kita nyadi arap kita teperindang lebih agi ngagai bala kita ke rindu. Ninga ensera lalu enda badu nulung nyukung support channel aku. Terima kasih mayuh mayuh ngagai kita. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.